Creidim héan an siad an gur gra lá an mar lear béala ach ceannaí mhámaí tá mé ceannach an sin agus ceannaí mhámaí bro capaldú le bheith chur os cean an doras. So ba sin John dogam fiú nach creidim but ar raglan na hagla agus nuair a fecham ga magpies. Glachan me sin gur áhaithe Well, go fair níl sagam tá mé rudbag seaadnaí dremery is ní bhíam ag siúil faoi dremer mas féidir sin a hácaid, but Jimmy sin córá deile, I mean, is dóid an go mbeadh sé coolint na go fáil na sean féisiúgaí. An tíon rud nachol me sásta anna níl me sásta hiúil faoi dremer, mar an tíon a hiúil me faoi dremer ré ó a héal bhfuil carma is a lá, so tá a an ggóil si bomanta agus ní creidim se ggóil rud a ré buinte leis just sin mar hála sé ar lá sin ach just nílam sa faoi dremer go fáil. Cinnte tá na ppiseoga agus an bailachas fearr le brathnúir na fiú an monacredan tú a bhar ganí de réile. So mar sin tá sé tábhaach na rudí seo heachant agus tá sampla ann fiú an go sico léite gofuil níos mó taismí arsúil ar an lá sin ar na statisticí. So féin sé tábhaach orda le áirtar na rudí seo. Maidir leis an tríú le déag, Tá mé cinna burtha nó budan sé le hebhrathe agus ehrathe atá bonithe ar ahrú a hanig ar sílam an séú seachtar hís déag ón eile gréagorach agus an eile íoleach. So anis fiú matá an tríú le déag an maithe sin sé ar an aine is taithe de mé méid 3 bliain roimhe seo go mé an séú le an nó an ficheadú le ní fis agus is rud é a chum daoine, so má táidir go le bheith pisireoga faoi sin níléon céal leis. Ach is deaslam go bhfuil pisireogaí an adas na gurn siad is deathir gaoine smúitiú ar an cúise tá latha